Krościcach je kans drugów. Jedne są bardziej znane, inne mniej. Ale jedna droga, co przechodzi przez Krościce, jest znaną w całej Europie. Nazywał się Droga Świętego Jakuba. Takie muszelki wskazują cel tej drogi. Drogą Świętego Jakuba już pielgrzymowali ludzie od średniowiecza. Przez wieki pielgrzymowali, ale później zaniechano z różnych powodów. Dopiero w 1982 roku na apel naszego papieża Jana Pawła II zaczęto od tego czasu właśnie odbudowywanie Drogi Świętego Jakuba. Ta idea budowy Drogi Świętego Jakuba również dotarła do nas na Opolszczyznę, gdzie zostaliśmy z małą grupką osób poproszeni, ażeby właśnie tutaj wyznaczyć Drogę Świętego Jakuba biegnącą od Góry Świętej Anny przez Opole, przez Dobrzeń, Kruścice do Skorogoszczy, do Małujowic. Najpierw wszystko to było naniesione na mapy, a później już to już praca w terenie była i wtedy trzeba było teren oznakować między innymi takimi naklejkami. Te granitowe słupy Drogi Świętego Jakuba na naszej gminie są usytuowane w takich miejscach, gdzie trudno było nakleić tą naklejkę, albo też w takich ważnych miejscach typu Święty Roch czy Kościół Świętej Jadwigi. Wyznaczyliśmy tą drogę przez pola od Kościółka Świętego Rocha w stronę Chruścic i tam wchodzimy na ulicę Świętego Rocha i kierujemy się w stronę kościoła. Tam przy kościele również stoi taki granitowy słupek i później w stronę Babilasu, tam na wał przeciwpowodziowy, tamtędy prowadzi droga aż na most na Nikolinie i dalej w kierunku Skorogoszczy i dalej na zachód do Santiago de Compostela. W sumie bagatela 3,5 tysiąca kilometrów. Sam ten cel, jak i cała ta droga są na tyle ciekawe i inspirujące, że parę lat temu, jak się zdecydował, cała ta droga przejechać na kole. W droga wyruszył spod kościoła, w których było stronę. Wyruszyliśmy w małej grupce, tak jak Helmut oznaczył droga muszelkoma, na Reitenbach, a potem dalej groblo przez Siłkowice do Nikolina, przez Skorogoszcz i Brzeg na Wrocław. Pierwszą noc spalimy w klasztorze Notre Dame na Ostrowie Tumskie, gdzie stał pierwszy zamek piastowski we Wrocławiu. Drugą noc też historycznie na zamku w Grodźcu. Trzecią noc mniej historycznie, a bardziej politycznie na granicy polsko-niemieckiej w Zgorzelcu. Dalej droga nas wiodła na Leipzig, stamtąd dalej na Koblenz, do Paryża, do Bordeaux i przez całą Hiszpanię do Santiago de Compostela. Po drodze mijaliśmy setki kościołów. Z tych najstarszych odwiedziliśmy prawie każdy. W większości były to wspaniałe katedry wybudowane 500 do 800 lat temu. W niejednym z tych kościołów szło się pomodlić przy grobowcach albo relikwiach znanych świętych. Mu to na myśli w pierwszej kolejności sarkofag świętego Jakuba w Santiago, świętego Martina w Tours albo świętego Macieja Apostoła w Trier. Droga świętego Jakuba to nie ino kans doznań spirytualnych dla wierzącego pielgrzyma, ale też uczta dla fena historii. Starorzymskie budowle i akwedukty, twierdze, dziesiątki zamków. Żaden z nas nie zapomni etapu z Bingen do Koblenz, gdzie w Dolinie Renu co półtora kilometrów pokazywał się nowy zamek. Nie eno Ren, ale też i Mosel ostanie na zawsze w naszej pamięci. Tam może było mniej zamków, za to przepiękne widoki. Krajobrazowo najbardziej my ocena paśli w Hiszpanii. Tam też czekały najcięższe etapy. Najpierw w Pirenejach, a potem między Astorgu a Sariju trzeba się było wdrapywać półtora razy na ten albo inny szczyt. Walczyć musieliśmy nie eno ze szczytoma, ale też i z pogodą. Na północy Francji trafiliśmy na huragan, co no wiał z siłą 100 km na godzinę prosto w gamba. Gdzie indziej wpakowaliśmy się na glinianą, wzmoconą drogę. Za to my mieli wspaniałą pogodę, jak my wjeżdżali na plac katedralny w Santiago, ale też i na końcu naszej drogi na Kap Finistera.
Ten przylądek uważany był w średniowiecznej Europie za koniec świata. Dalej nie idzie jechać. Dalej już no idzie śleś. Finis to po łacińsku koniec, a terra to ziemia. Pozdrowienia dla wszystkich z Cap Finistera, z końca ziemi. Gejcaj przejedziesz świat i setki dróg będzie za tobą. Pamiętą będziesz no ta jedna, ta co w sercu masz, ta